Sekarang berada di salah satu spot di Tanjung Papuma, namanya Gua Lawo dan juga Gua Jepang. Jalan dulu. Ini titik terakhir saat kita explore Tanjung Papuma, yaitu Pantai Walian. Biasanya orang-orang tiap pulang itu tidak kurang ngeh gitu kalau di balik sini ada pantai yang cantik banget, apalagi saat matahari terbenam. Jadi kalau kalian datang ke Jember, jangan lupa mampir ke Tanjung Papuma dan ke Pantai Walian.